يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакхача волча Дала йоах Къуръан чу, бусалба сагагахьа хила дезаш дола керттера гӀулакх белгалдоаккхаш, лакхача волча Дала вай укх лаьтта хьакхоллара бахьанех керттера бахьан белгалдоаккхаш: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, йоах лакхача волча Дала. АллахӀ, цунна духьал ваха, цунца духьал кхета, цунца вӀашагӀкхета дог доахаш, из дукха дезаденна волаш вола саг, فليعمل عملا صالحا, цо цӀена йолаш йола Ӏамал йолда цо, йоах Дала. ЦӀена Ӏамал йолда цо, АллахӀ раьза хургволаш йола Ӏамал йолда цо, Дала шийга е аьнна йолаш йола Ӏамал йолда цо, шийна дагадеха ца лелаш. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, цо АллахӀа из раьза ве аьнна ший Ӏибадат деча хана, АллахӀаца новкъост ма тохалда цо. ЦӀена цо Даьла духьа аьнна, цӀена цо АллахӀа хетадаь, духьала ший дег уйла а, ший нигат а духьала цо АллахӀа хетадаь мара, кхы ма долда цо из Ӏибадат, йоах Дала Къуръан чу. Иштта да бусалба сага гӀулакх, цу хӀаман тӀехьа уйла еш, цу хӀаманца ваха веза бусалба саг. Из бахьан долаш йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. АллахӀа духьал кхета, АллахӀаца вӀашагӀкхета, цу АллахӀа сий долаш йола юхь бӀаргагу, цунна духьал кхета дог доахаш волаш вола саг, из дукха дезаш волаш вола саг, АллахӀа деза хьона, йоах, цунца вӀашагӀкхетар, цунна духьал кхетар. Из да чӀоагӀа хӀама. ХӀана аьлча, хьо кхелла волаш вола АллахӀа, цунна хьо шийна духьал вар дезар, из кхы доккха ниӀмат, кхы доккха дика, кхы чӀоагӀа гаргало хила йиш я цу АллахӀаца. Хьо кхеллача АллахӀа деза, дий хьона, хьо дӀакхалхаваь, шийна духьал валавар деза АллахӀа. ТӀаккха мишта хургда из цу АллахӀаца вӀашагӀкхетар? Мишта бергба цу АллахӀо хьо шийна тӀавоагӀача хана хьона кечам, мишта бергба цу АллахӀо? Хьаьша тӀавоагӀаш хилча, дунен чу хьона дукха везаш вола саг хьона тӀавоагӀаш хилча, цу хьаьша кечам мишта бу бусалба саго? Эггара хозагӀа долаш дола гӀулакх, эггара дикагӀа долаш дола гӀулакх гучадоаккх хьажа, из саг шийна дукха везаш вола сага, ший гӀулакхаца хьоашалгӀа везаш. АллахӀ, ولله المثل الأعلى, АллахӀ долаш дола, цунга, АллахӀага долаш дола масал ма валла, тара де йиш йолаш мишта халкъаца. АллахӀ, цу АллахӀа хьо духьал вар цу АллахӀа дезача, хьо цу АллахӀа духьал воалача хана цу АллахӀо хьона бергболаш бола кхетам, из хьона сурт отталургдац хьона. Е хьона цох уйла е велча, дий хьона, хьа уйла тӀакхоачаргьяц хьона. Е хьа дог тӀакхоачаргдац хьона цох, хьа лерг тӀакхоачаргдац хьона цох, е хьа бӀарг тӀакхоачаргбац хьона цох, укх дунен чухь хьона из хьа бӀарг голца кхетаргдац аз, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш, цу АллахӀа духьал ваха воаллаш вола саг, сона АллахӀ дукха веза аьнна аьлча воаллаш вац из. ЧӀоагӀа безам ба сона АллахӀа духьал ваха. ЧӀоагӀа деза сона АллахӀа вӀашагӀкхета, цунца духьал вахар аьнна аьлча, Ӏа из къамаьл хьадича, е хьона из хьа дегахьа меттача, е хьона из хийттача секунде Дала йоах укх Къуръан чухь: сона духьал вар дезаш хьо вале, соца вӀашагӀкхетар хьо дезаш вале, сона духьал ваха хьо воале, укх шин хӀаманца вола, йоах хьога Дала, духьал. Ши хӀама да хьона, хьо сона духьал воалаш хилча, Ӏа лораде дезаш, укх шин хӀаманца мара сона духьал вар дац хьа. Хьо сона духьал веча, из ши хӀама лора ца деш, цхьаккха пайда хургбац хьона, яхилга да из. Цу тӀа йоах лакхача волча Дала: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. Укх лаьтта мел долаш дола хӀама дунен хозаленах хозале яьй оаха, йоах Дала. Дунен хозаленах хозале яьй аз, йоах Дала. Дала дуккха хозаленаш кхеллай укх дунен чухь. Вай бӀарг Ӏехалуш, вай дог Ӏехалуш, дуккха хозаленаш я укх дунен чухь. Цу хозаленашца вай цу АллахӀа машгӀул деш, цунах отвлекать деш вай, цу АллахӀа, цунца йолаш йола уйла вай отвлекать деш, дукха хӀамаш да-кх укх лаьтта Дала хьакхелла. Сенна кхеллад аз, йоах, уж хӀамаш сенна кхеллад хой шоана аз, йоах. Шоана хоза хеташ, шоана шун дега ма тов, шун бӀарга ма тов, хоза долаш дола дуккха хӀамаш ма кхелладий аз, йоах Дала. Сенна кхеллад хой шоана аз, йоах. لنبلوهم أيهم أحسن Ӏамалан. Царех Ӏамалгахьа дикагӀа Ӏамал яр малув из зе аьнна, царна зем баккха аьнна. Цу хозленашца Ӏехабенна, шоай Ӏамал цар толхаве хьежаш. Цу Ӏамалашца уж зе. ТӀаккха Ибн Касира йоах, رحمه الله, цу аята тафсир деча метте: لم يقل أكثر عملا аьнна дац цо Дала. Хьал, уж нах зе кхеллад аз ший мел долаш дола хӀама, царех Ӏамалгахьа дикагӀа вар малав хьажа аьнна, аьннад Дала йоах цо. Ӏамалгахьа дукхагӀа вар малав хьажа, дукхагӀа Ӏамал яр малав хьажа кхеллав яхац Дала йоах цо. А цох уйла е еза цу деша. ХӀана аьлча Даьла дош да из, хьал. Аз шо кхеллад, шоана из хозленаш кхеллай шоана гонахьа, шо зе аьнна, дукхагӀа оаш Ӏамал хьанна ю хьажа аьнна, яхац Дала. ХозагӀа Ӏамал хьанна ю хьажа. Мел кӀезига из Ӏамал яле а, из хозагӀа Ӏамал гучаяккхар. Из бахьан долаш йоах из Убай ибн КаӀба, رضي الله عنه, пайхамара сахьабечо: الاقتصاد في السنة خير من اجتهاد على البدعة. Даьла Элчан суннат тӀа йолаш йола, кӀеззига йолаш йола Ӏамал, умеренный йолаш йола Ӏамал. Из дикагӀа ма йий хьона, дукха хьо тӀехьаваьнна, дукха Ӏа бидӀат тӀа еш йолаш йола Ӏамал, аьннад Убай ибн КаӀбас, Даьла Элчан сахьабечо. Мел кӀезига из яле а, Элчан суннат тӀа йолаш йола Ӏамал АллахӀа дукха еза. АллахӀа дика бекхам лу цунна, Даьла Элчан сунната тоам беш воацаш, мел дукха Ӏамал йича а цох пайда бац аьннад из. Цудухьа йоах цо хьал, Ибн Касира йоах: ولا يكون العمل حسنا حتى يكون خالصا لله. Из Ӏамал цӀена дика хургьяц, хоза хургьяц из Ӏамал, цӀена Даьла духьа из ца хуле, йоах цо. Иштта дий хьона, وعلى شريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан шарӀан тӀа, Элчан сунната тоам беш из еце а пайдана хургьяц, йоах. ТӀаккха: فمتى فقد العمل واحد من هذين الشرطين حبط وبطل. Цу шин бехкамах цхьа бехкам дӀабоале, цу шин условиех цхьа условие дӀайоале, из Ӏамал яйнай хьона, йоах цо. Из Ӏамал йийхай хьона, йоах цо, талхай, всё, пайдана яц яхар да из. Чакхйоалаш яц из АллахӀа. АллахӀагара чакхйоалаш яц из Ӏамал. ХӀана аьлча шин бехкама тӀа Даьла духьа хила еза из, цӀена Элчан суннат тӀа хила еза. Ӏабдуллахь ибн Мубарака йоах, رحمه الله. Ӏабдуллахь ибн Мубарака вовза тоам болаш воккха дий хьона укх умматана, боккхагӀа болча Ӏалимнаха Ӏалам саг ва из, дина мах болаш вола Ӏалам саг ва из. Эзар, эзар Ӏалам саг, мех саг ва Ӏабдуллахь ибн Мубарак. Цун дош кхыча Ӏаламнаха деша тара дац. Цхьа моллагӀа волаш вола Ӏалам сага дош санна дац Ӏабдуллахь ибн Мубарака дош. ХӀана аьлча Ӏилмангахьа, Даьлах кхераргахьа чӀоагӀа воккха имам хиннав, салафех, ахӀли сунна имамех имам ва Ӏабдуллахь ибн Мубарак. رب عمل صغير تكبره النية, йоах цо. Хийла дий хьона кӀеззига йолаш, цхьа лоадам боацаш, цхьа кӀезига, вайна лоадам боацаш хеташ, цхьа кӀезига йолаш Ӏамал хул, йоах цо. Ну, АллахӀа хьалхашка из Ӏамал йий, из Ӏамал хьайоаккх, йоах, хьа дег чу долаш дола нигато. Мел кӀезига из яле а. Хьо цхьа шиш беш вац хьона цу Ӏамала хьалха. Цхьа лоадам болаш Ӏамал хетац хьона цох, цхьа кӀезига Ӏамал хет хьона цох. Цхьа йича, ца йича, цхьа йоккха ца хеташ Ӏамал я-кх хьона. Из хьона кӀезига хеташ йолаш, из кӀезига Ӏамал, на самом деле, из кӀезига яле а, хьа нигато хьайоаккх хьона из АллахӀа гарга, йоах. Хьа дог из Ӏамала хьаеча хана, хьа дег хьалха хьежжа. ورب عمل كبير تصغره النية, йоах цо. Хийла йоккха Ӏамал хул, йоах, саго хьаеш. Геттара йоккха Ӏамал. Ну, АллахӀа гарга из Ӏамал Ӏозаьнга, йоах, цу сага дег чу долаш долча нигато. ХӀана аьлча Даьла духьа из еце. Е дӀаволалуча хана Даьла духьа хиннай хьа из Ӏамал. Юкъе кхаьчача дий хьона из Ӏамал нигат талхад хьа, масала. ТӀаккха хьо дӀаволалуча хана Даьла духьа из дале, дӀа юкъе кхаьчача гӀолла из тоае гӀерташ наха гарга, хоза хьай ва алийта, хьайх цӀи яккхийта, хьай дикадар алийта, хьай ва аьнна моттийта наха. Ӏа из Ӏамал йой, цу хьа нигатага хьежжа дий хьона, мел йоккха из Ӏамал яле а, Ӏозаьнга лургья хьона, ӀокӀезига лургья хьона. ВӀалла йоацаш дӀаяллал. Кхыметтел хьона кхоана къематдийнахьа Дала из духьалъяккхал. ХӀана аьлча, рияъ чу хьо дӀачуваьлча, Дала из рияъ хьога хоаттаргда, хӀана аьлча доккха долча къинойх къа да из. Хьаяла даьд Ӏа из Ӏибадат. Ну, бакъда из Ӏибадат, Ӏа даь долаш дола Ӏибадат кхоана къематдийнахьа АллахӀа хатта йиш йолаш да хьога. ХӀана? Цу Ӏамала тӀагӀолла Ӏа наха хьалхашка показуха лелаяр а, наха хьалхашка хьай ва алийта, из нигат долаш, дег чу из нигат долаш. Хьазара адам да, Даьла духьа даьд аз ер. Ва нах, аз Даьла духьа даьд шоана ер. Ва нах, дий хьона, со чӀоагӀа Даьла духьа йолаш ва шоана. Яхар да, из пайдана дац. Нийят яхаш дола хӀама, النية محلها القلب, йоах Ӏаламнаха. Нийята моттиг дог да, мотт бац. Багах Ӏа фуннагӀа дувце а, маьженашца Ӏа фуннагӀа хьалеладой а, нигат дий хьона хьонеи АллахӀа юкъе латташ да, хьа дег чу доал из нигат. Цу хьа нигата тӀакхувргвац АллахӀ мара, АллахӀа мара хац из хьа дег чу фу доал. Из бахьан долаш йоах лакха волча Дала, къудси хьадисагахь Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш: أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Юкъ хӀама даларах эггара ваьхагӀа вар ва со, йоах цо. Юкъ декъаш дола хӀама дезаш вац со, йоах Дала. Цхьа дакъа сона кхоачашдеш, цхьа дакъа дий хьона кхычунна хьожадеш, из юкъ Ӏамал йий, юкъ хӀама далар дезаш вац со, йоах. Эггара ваьхагӀа вар со ва, йоах Дала, цу юкъ долаш дола хӀамах ваьхагӀа ва со, йоах. Наха базараш юкъ, юкъ. Шоайла раьза болаш, яций? Е масала, цхьа дакъа Ӏа шийна дӀахьожадеш раьза волаш, цул иттаза дукха долаш дола дакъа, йоах, Ӏа кхычунна дӀахьожадеш раьза волаш, Ӏа хьаденна долаш дола дакъа раьза волаш хул. Дунен чу наьха гӀулакх иштта да. А АллахӀа-м иштта дац. Лакха волча Дала фу йоах хой хьона? Юкъедилла долаш дола хӀаманга хьашт вац со, йоах. Сол хьашт воацаш цхьаккха а вац, йоах, юкъедуллаш дола хӀаманга. ХӀана аьлча, со вӀаьхий ва со, йоах лакха волча Дала. «من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه», йоах тӀаккха Дала. Соца Ӏамал яь волаш вола саг, сона Ӏамал хьахьожаяь волаш вола саг, йоах. Хьал сона Ӏибадат даь волаш вола саг, йоах Дала. Сона Ӏибадат даь волаш вола саг, сона ше Ӏибадат деча хана, ший нигат кхычунгахьа долаш, е кхычунна хетийта, е кхычунга из Ӏамал йила, соца из Ӏамал йийкъа волаш вола саг вий, йоах Дала. Аз из саг вутаргва, цо яь йолаш йола Ӏамал ютаргья аьлар хьал укх метте Дала. Цо даь долаш дола ширк дутаргда аз, йоах Дала. Связь да хой хьона? Цо хьадаь долаш дола хӀамах уже Ӏамал алац Дала. Цо хьадаьча хӀамах цун ширк дутаргда аз аьнна аьлча, значит, дийна, эрсий меттала аьлча, преобразоваться даьд цо Ӏамало. Тхьовра Ӏамал яр из АллахӀ раьза волаш, хьона цох маьл хила йиш йолаш. Но хӀанз хьа нигато дийна, уже ширк хьадаьд цох. Показуха ширк да аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из да имам Муслима дийца сахьихь долаш хьадис. Цудухьа цӀена Ӏамал е гӀертарал совгӀа хьала. Дала вайта волаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, эггара сий долаш дола дегӀ, эггара халкъа тӀа доккха долаш дола дозал долаш, цул деза кхы халкъ доацаш, иманага долча а, хьаькъалга долча а, вайл тӀехьа ва-кх из Элча, صلى الله عليه وسلم, вайл лакха ва-кх из Элча, صلى الله عليه وسلم. Цох фу йоах хьал Дала Къуръан чу, цунга амар мишта ду? Из цӀена йолаш йола Ӏамал хьае гӀертарал совгӀа, из цӀена Ӏамал еш бола нахи, Даьла духьа йолаш бола нахи бий, царца мала гӀулакх лаца, йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه», йоах Дала. Ӏа хьай дегӀ сабар де делахь, йоах. Хьал хьай дегӀ сабар де делахь, хьайна мел хала дале а, сабар сенгахьа оал, сабар сенгахьа гучадаккха деза саго? Хьайна мел хала дале а, хьайна Ӏоткъам хулаш дола хӀама тӀа сабар гучадаккхар ма дий сабар яхар. Хьай дегӀ сабар де делахь, йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Цу нахаца цхьана. Царца вагӀаш, царца дӀаветталуш, царца дӀаувш, царца ха йоаккхаш, царца сабаре хилалахь, йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Хьай дегӀа из ца дезе а. Хьанехьа цхьана хила, йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Ӏуйренашка, сайренашка АллахӀага кхайкаш болаш, цу АллахӀага хьоасталуш болаш, АллахӀа юхь духьа шоай хьадеш дола хӀама АллахӀа юхь духьа деш болаш, цӀена болаш бола бусалба нах бий, цу бусалба наха эггара цӀенагӀа бараш, царца хилалахь, йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Хьал Элчанга деш дола амар да ер. Даьла Элчанга. Цу нахага дийна шо Элчанца хилалаш дукхагӀа, цунца ха яккхалаш аьнна аьлча ма, вай хьаькъалаш хьакхетадора из. Но Элчанга яхаш хилча, цу нахаца цхьана хилалахь хьо. Даьла Элча ва хьона, صلى الله عليه وسلم. Цунга Дала амар деш хилча, хьо цу нахаца цхьана хилалахь, царца яккхалахь, йоаккхаш йола ха. Хьай дегӀ сабар де делахь царех, хийра ма валалахь царех, дӀа ма къасталахь, хьай юхь дӀа ма ерзаелахь царех яхаш, лакха волча Дала амар деш хилча, цу нахаца хила яхаш хилча, кӀезига хӀама дац из. ТӀаккха вайна Элчанга из амар даь хилча, вайна кхы а чӀоагӀа доагӀа из амар. ХӀана аьлча вай дукхагӀа хьашт да цу нахаца ха яккха, цу нахаца хила. Тхьовра вай хьоахаваь волаш ва Ӏабдуллахь ибн Мубарак, رحمه الله. ХӀанз воккха Ӏалим саг ва-кх хьона из дийна, дукха дийна шийгахьа Ӏилма долаш, салафий боккхийча имамех имам ва из. Цох дувц. Из волча хьаухаш, из Ӏабдуллахь ибн Мубарак Тарсус яхаш йола моттиг я, цига чу дийна, كان يتردد إلى بلدة طرسوس. Цу Тарсус яхаш йолча метте, бусалба наьха шахьаре, цига чу дийна каст-каста ухаш вар, йоах, Ӏабдуллахь ибн Мубарак. Наькъа водаш цига ухаш. وكان ينزل في مكان له, цхьа моттиг яр, йоах, из Ӏеш цига дӀакхаьчача, цу моттиге шийна вагӀаш. فكان الشاب يتردد إليه ويتعلم منه ويسمع منه الحديث. ТӀаккха цхьа зӀамсаг вар, йоах, Ӏабдуллахь ибн Мубарак волча хьаухаш. Хьаухаш, Ӏабдуллахь ибн Мубаракагара пайда эцар цо, йоах, из хьавери цу метте. Из волча дӀа а вахе, из волча вагӀаш, Ӏилма Ӏомадеш а, Даьла Элчан хьадисаш дукха ховш саг хиннав Ӏабдуллахь ибн Мубарак. Цунгара дийна хьадисашка ладувгӀаш а, из зӀамсаг шийна, ше вахача мехка, ше вахача метте, из Ӏабдуллахь ибн Мубарак хьавеча, из ха дийна, цунца йоккха хьожар из, йоах, хьа а вей, цунца Ӏилма Ӏомадора цо. ويقوم بحوائجه, тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Мубарака хьашташ дий, дунен хьашташ ма хулий сага. Кхыча мехкара хьавена, кхыча юртара вена вале, хьо кхыча шахьарера вена вале, укх шахьаре хьавеча, из кӀаьнк цу Ӏабдуллахь ибн Мубарака хьашташка чӀоагӀа хьожаш вар, йоах, цунна фу эш, мала эш хьожаш а, цунна хьожаш вар-кх из, йоах. وفي إحدى المرات فقده ابن المبارك. Цхьан хана из юхавеча дий, цу шахьаре юхавеча, из воацаш вар, йоах, из кӀаьнк цу метте воацаш вар, йоах. فقيل, тӀаккха цо хаьттад нахага: «Мичав из зӀамсаг, мичав? Сона Ӏунал деш хинна волаш вола зӀамсаг, со волча хьаийха, со волча Ӏилма Ӏомаде хьаийха волаш вола зӀамсаг мичав?» — аьнна аьлча, فقيل: «محبوس بدين مقداره 10,000 درهم». Из декхаро вийха ва из, аьнна, аьлар йоах цу Ӏабдуллахь ибн Мубаракага. ХӀана аьлча декхар хьарчад цунна, 10 000 дирхӀам доккха декхар да цунна хьарча. Из декхар дӀатакха гӀерташ, ше аьлча, ваха-ваха къахьегаш ва из, болх беш ва из. Цу заманга фу деш хиннад, из декхар дӀатакхалца цунна, е из декхар доаллаш вола саг вий, цунна болх беш хиннаб, цунна из мах ше дӀатакха валлалца. Е дий ваха-ваха напагӀа даьккха дӀатакха дезаш ма дий из. Ши никъ ба-кх из дӀатакха, из декхар дӀатакха аьнна. ТӀаккха мукъа вац из, Ӏабдуллахь ибн Мубарак волча хьава мукъа хинна вац из, е из хьавенарг хац цунна. Е дий Ӏилма Ӏомаде ваха мукъа вац из. Занят ва-кх из хӀаманца. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Мубарака фу дир? فسأل ابن المبارك عن صاحب المال فأعطاه المبلغ وحلفه أن لا يخبر أحدا ما عاش ابن المبارك. ТӀаккха цу нахага дӀа-хьа хаьттар цо, йоах, хьанега доал цунна из декхар аьнна, из саг белгалваккхал вовзий шоана, цунна декхар доаллаш вола саг вовзий шоана, аьлар йоах Ӏабдуллахь ибн Мубарака. Вовз, аьлар йоах. ТӀаккха тӀаваха сагага аьннад цо: вале, аьннад, хьайна из вовзий? Сона чӀоагӀо яле дув бе, хьайна сона чӀоагӀо яле леза. АллахӀа дув бе, чӀоагӀо я сона, са цӀи Ӏеха йоаккхаргьяц аьнна. Е ахча дийна дӀа а дехье, цу зӀамсага декхар доаллаш волча сага дӀалургда Ӏа, со дийна волаш дийна са цӀи ма яккхалахь. Сона чӀоагӀо яле леза аьнна. Вукхо дув бе, Ӏабдуллахь ибн Мубарак, аз хьа цӀи йоаккхаргьяц, е хьогара дола дӀа а хайтаргдац, иштта къайла хьоргда аз ер аьнна, дув бейта цунга Ӏабдуллахь ибн Мубарака дӀа а вахийта, из декхар дӀадалийтад. ТӀаккха хьавенав вож зӀамсаг ше мукъа ваьлча, декхара хьацӀенвелча. ЗӀамсаг хьавенав Ӏабдуллахь ибн Мубарак волча юха. Ше Ӏилма Ӏомаде, ше дӀахо. Цу Ӏабдуллахь ибн Мубаракаца ха яьккха. Хьавеча аьннад: мичахьа лийнав хьо, зӀамсаг, аьннад Ӏабдуллахь ибн Мубарака, мичахьа хиннав хьо, аьнна. Цу чу вукхо аьннад: Даьллахь, иштта декхар доаллар са, аьннад. Иштта декхар доаллаш дийна готвенна вар со, сай декхар такха аьнна, иштта ваха болх беш вар со, аьнна, аьннад цу зӀамсаго. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Мубарака хаьттар йоах: Ӏа мишта мукъа ваьннав хьо цу декхара, аьнна. Цхьа къонах венав, са декхар доаллаш вола саг волча. Хьа а вена, цо дӀаденнад из хӀама, дӀакховдадаьд. ДӀакховдадеча хана ший цӀи яьккха яц цу саго, из хьадайтача сагага. Е дийна цхьаккха дийна хоам бац цох лаьца. Е из са декхар доаллаш вола сага хац цун цӀи, е хьавена мах хьабала вена волаш вола сага хац. Сона из декхар, сона хьалхара дӀатакхача сага цӀи, аьнна, аьлар цо йоах. ТӀаккха АллахӀа хоастам бир йоах Ӏабдуллахь ибн Мубарака. АлхьамдулиллахӀ, хоастам ба АллахӀа, из хьа декхар дӀанийсденна, из дӀанийсде хьона саг Дала лаха, аьнна, аьлар цо цу зӀамсагага йоах. Цул тӀехьа дукха пайда ийцаб цу зӀамсаго, цу Ӏабдуллахь ибн Мубаракаца ха йоаккхаш, Ӏилма Ӏомадеш дукха пайда ийцаб цо. ТӀаккха из Ӏабдуллахь ибн Мубарак дӀакхалха дукха зама яьлча мара гучадаьннадац цунна цу къонахчунга гӀолла дийна. Цу хана дагадоагӀий хьона, Ӏабдуллахь ибн Мубарак волча хьо Ӏилма Ӏомаде хьавахаш йола ха дагайоагӀий хьона, йоах. Декхаро готваь вар, йоах, вар. Цхьа къонахчо хьа а вена дийна, хьона хьалхара рузкъа дӀадаларе далар. Со вар хьона, аьнна, аьннад цо. Из рузкъа дӀадихьар, Ӏабдуллахь ибн Мубарака из дӀа а вахийта, из рузкъа дӀакховдийтар. Цун рузкъа дар хьона, из хьона хьалхара дӀаденнар, аьнна, аьлар йоах цу къонахчо. ХӀана аьлча сона дув бенна бар цо, дув бийха бар цо, ше дийна волаш дийна аз ер Ӏамал кхайкийтаргьяц, аьнна. Дув бийха бар цо, дийна волаш, аьнна, алара, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа ювца безам ба са ер цох. Из бахьанца ювц аз цугара, аьнна, иштта хоам дӀабар цо цох йоах. Хьал из Даьла духьа. Из да из Даьла духьа. Хьонеи АллахӀа юкъе долаш дола хӀама дий? Цхьа къайле хила еза хьонеи АллахӀа юкъе. КӀезига хинна, дукха хинна, дукха мел хул дикагӀа да. Хьонеи АллахӀа мара ца ховш. Из Ӏамал Ӏайха хьаяьчул тӀехьагӀа цун марзо хьона кхийттарий? Хьала цхьанна дийна дегӀа хьала. Е хьа дезала, е хьа сесага, е хьа новкъосташта, хьа даьна-нанна, хьа йижарашта, хьа вежарашта, цхьанна сага ца ховш, хьонеи АллахӀа мара ца ховш Ӏамал е, никъ бий тахан бусалба наха юкъе? Мел дукха наькъаш да, хьалха заман хинначул дукха да, цхьа долаш дола наькъаш, вӀалла сага из гуча ца йоаккхаш Ӏамал е йиш йолаш ва хьо. Кхыметтел из хӀама дӀалуш волча сага тӀехьа ца хоадолташ. Хьонеи цунеи юкъе вӀалла посредник воацаш дий, саг дӀавахийта тӀехьа ца везаш, рузкъанца, кхыдола хӀаманца гӀо де йиш йолаш ва хьо бусалба наха. ГӀо де йиш йолаш ва хьо. Но хьонеи АллахӀа юкъе да из, кхы цхьанна сага хац из, хьа дийна дегӀа хац из. Из Ӏамал хьай хьаяь ваьлча, е из Ӏамал хьаеча хана из марзо йий, субхьаналлахӀ, сонеи АллахӀаи хов-кх ер. Со кхеллача АллахӀа ер Ӏамал яь йиш кхоачам болаш да-кх. Из АллахӀ раьза волча яхаш, из Ӏа хьаеш йола Ӏамал цун марзо хьона хьакхетий, тӀаккха кхетаргда, дукхагӀа наха из дӀа мел хул, дукха адамаш Ӏа теша мел оттаду цу хьай Ӏамала тӀехьа. Из цхьа кӀезигагӀа хетаргья хьона из Ӏамал тӀаккха. Саго Ӏомаде дезаш хӀама да из. Цудухьа иштта хиннад цар гӀулакх. Из бахьанца Хьасан аль-Басрис йоах: валлахӀи, йоах, хийла саго 20 шера ший цӀагӀа, ший фусаме волаш, ший паргӀата волча хана Ӏибадат ма дора, йоах. Кхыметтел цу сесага хацар, йоах, бийсан хьалгӀаттача тахӀажжуд ламаз дой. Сесаг йий цун. Хийла царех саг бийсан юкъе дий хьона хьаурхай, Даьлага хьоасталуш дуӀа деш вагӀаш ма хулар, йоах, цу асхьабех саг. Цун сесага ма хацар, цун дезала ма хацар, йоах, из велхаш вий, АллахӀага из хьоасталуш вий, ший цӀагӀарча наха кхыметтел къайлайоаккхаш. ХӀана аьлча царех къайлаьха кхелла ма йий из. ХӀаьта дийна иштта дар цар Ӏибадат дийна. Наха гучадаккха йиш йоацаш, е масала дийна наха юкъе гуча ца доаккхаш хьаде йиш мел йолаш йола Ӏибадат къайладеш бар уж, йоах. Цудухьа из да из, АллахӀа царна дог цӀена хилар да из. Элчано аьнна дош да из, صلى الله عليه وسلم: «الدين النصيحة». Е деррига дин дийна хьо дог цӀена хилара тӀалатташ да, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Асхьабаша хаьттад: «Я РасулаллахӀ, хӀанз хила деза тхо дог цӀена? ХӀанз хила деза тхо искренне, хӀанз хила деза тхо?» — аьнна аьлча, эггара хьалха Дала, АллахӀ, хьай кхеллача АллахӀаца хила веза хьо. «لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалха хьай кхеллача АллахӀаца дог цӀена хила веза хьо. ШоллагӀа дийна цо доссадаь долаш дола китаб Къуръанца дог цӀена хила веза хьо. КхоалагӀа цо вайтача Элчанца дог цӀена хила веза хьо. ДиълагӀа дийна бусалба наха хьалхабаьнна болаш болча бусалба наьха паччахьий уж бале а, е бусалба дина хьалхабаьнна болаш бола Ӏалимнах, имамаш уж бале а, царца дог цӀена хила веза хьо. ПхелагӀа ехе биса болаш бола бусалба нахаца а дог цӀена хила веза хьо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ДӀа дийна Абу Бакр аль-Музани яхаш хиннав воккха имам. Цо йоах: «ما فاق أبو بكر رضي الله عنه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بصوم ولا صلاة». ХӀанз вайна дукха наха хет, Абу Бакр Сиддикъ дозал вай белгалдаьккхача, из Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, сов дукха ламазаш даь, Пайхамара асхьабаша дечул дукхагӀа. Е сов дукха дийна марха кхаьба, цар кхоабачул дукхагӀа. Е кхыйолча Ӏамал сов дукха яьккхачо яьча, масала, дӀа а ваха Элчан рузкъа деннад, цо ший да мел волаш дола рузкъа Элчанна дӀаденнад, ва Абу Бакр Сиддикъа, Даьла наькъа тӀа, дина тӀа гӀо де аьнна дӀадахийта аьнна. Фу ду тӀа дийна, хьайна фу ду тӀа, хьай фусама фу ду тӀа, хьай цӀен Ӏалаш фу ду тӀа аьнна аьлча, АллахӀи цун Элчеи вутт аз царна, аьннад Абу Бакр Сиддикъа, رضي الله عنه. ХӀанз из хӀама хьадергдар малув? ВӀаьхий саг ва хьона, дукха таро йолаш саг ва хьона цу заманга Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه. ХӀаьта дийна дукха наха хет, из рузкъа цо дӀадалара хӀанз из вазваьча санна укх уммата тӀа. Из дац, йоах цо, Абу Бакр Сиддикъ вайл тӀехьа везагӀа хилар. Бахьан малагӀа да хой хьона из, йоах: «ولكن بشيء وقر في قلبه». Цун дег чу долаш дола цхьа дола хӀама дий, цун дега хьал дий, из бахьанца веза хиннав из, йоах, деррига уммата тӀехьа, из Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه. Из фу аьлча да аьнна аьлча, дог цӀена цун хилар бахьанца, АллахӀаца цун нигат чӀоагӀа хилар бахьанца, цун дега хьал бахьанца. Абу Бакр Сиддикъал дукха ламазаш деш нах хиннаб, масала, мукъа болаш, бийсанна Ӏибадат деш, дийнахьа марха кхоабаш дукха нах хиннаб хьона асхьабашта юкъе. Е масала, Абу Бакр Сиддикъал дукха джихӀад даь, Даьла наькъа тӀа гӀазот даь, дукха дийна Пайхамара асхьабаш ма хиннабий, дийнахьа, бийсанна. Шоай мел йоаккхаш йола ха Даьла наькъа тӀа дийна гӀазот деш яха. Халид ибн Валид ва дукха гӀазот даь, е Абу Бакр Сиддикъ ва хьажача. Халид ибн Валида дукха ма даьдий гӀазот. Ну, Халид ибн Валида дозал, Абу Бакр Сиддикъа дозал мел гаьна да шоайла. Бахьан фуд хой хьона, йоах цо? Бахьан да дог да из, йоах. АллахӀаца цо тоадаь долаш дола нигат да из, йоах. Дог да из, йоах, деррига. Ибн Ӏулаййис иштта аьннад. Бахьан малагӀа дар: «الذي كان في قلبه», цун дег чу хиннар фу дар хой хьона, йоах цо? «الحب لله», АллахӀ дукха везар дар, йоах. «والنصيحة في خلقه», цу Даьла халкъаца дог цӀена вар из, йоах. Деррига бахьан из да, йоах Ибн Ӏулаййис. Фудайл ибн Ияда йоах: «ما أدرك عندنا من أدرك بكثرة الصلاة والصيام», йоах цо. Хьа доккхий даржа даьха болаш бола нах бий, йоах, тха кхетамга долча салафех воккха имам вий Фудайл ибн Ияд. Уж тӀакхийна бац хьона, йоах цо, дукха ламазаш даьдар аьнна, дукха мархаш кхаьбадар аьнна. «وإنما أدرك عندنا بسخاوة الأنفس وسلامة الصدور والنصح للأمة». Шоай дегаш, шоай дегӀамаш, шоай синош сов камаьрша долаш уж болаш, хувцадеш из рузкъа Даьла наькъа тӀа. Иштта дийна шоай наькъаш, шоай дегаш маьрша долаш, цӀена долаш. Иштта дийна укх уммата болча бусалба нахаца сов дог цӀена болаш уж хилара, иштта кхийна уж цу дарже, йоах Фудайл ибн Ияда, رحمه الله. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Джарир ибн Ӏабдуллахьа йоах: со Пайхамар волча вахар со, йоах, байӀат дела цунна, присяга ела Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Элчанга аьлар аз, йоах: «أبايعك على الإسلام», فشرط علي. Аз аьлар цунга, йоах, иштта дийна, ислама тӀа, бакъдолаш дола дина тӀа латтаргва со, цу тӀера вохаргвац со, е дин дохкаргдац аз цхьаккха дунен пайдах, аьнна маӀан да цун. Е дин дийна аз кӀалдутаргма дац, укх дина гӀо деш дӀагӀоргма ва со, укх ислама тӀа аз присяга лу хьона, аьнна, Элчанна аз присяга елча, Элчано бехкам балар сона, йоах. ХӀа-хӀа, из кхоачам бац, аьлар сога, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха цхьа хӀама да хьона, цхьаькха бехкам ба хьона, цхьаькха условие я хьона, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. «فشرط علي والنصح لكل مسلم», аьлар сога, йоах. ХӀара бусалба сагаца, иман дилла волаш вола, бусалба волаш вола сагаца дог цӀена хургва хьо, аьнна, аьлар, йоах, Элчано. ТӀаккха «فبايعته على هذا». ТӀаккха цу хӀаман тӀа, из бехкам, Элчано оттабаь бехкам чулоацаш, Пайхамара чӀоагӀа елар аз, байӀат елар аз, йоах Джарир ибн Ӏабдуллахьа. Цу тӀа бусалба сага ха деза, укх дунен чу шийна мел дукха мара наьха духьа ше ца вахара, мел дукха мара цо еш йола Ӏамал АллахӀа духьа я аз яхаш, АллахӀ раьза веш вола, Дала е яхаш йола Ӏамал из яле а, нах раьза бе гӀерташ ше укх дунен чу дукха мара ца вахара. Е масала, ше еш йола Ӏамал цу нахага ше дика ва алийта, е шийх цӀи яккхийта, е шийх хозадар алийта, ше ва алийта цо Ӏамал мара ца яра, Уж нах ба а байна, е дуне дӀа а даьнна, ше вала а венна, ше АллахӀа цхьа ший Ӏамал царна духьал гӀоргволга ха деза. Кхоана къематдийнахьа уж нах бий ший Ӏамал хоза болабора бола нах, укх лаьттара нах хьалха. ВаллахӀи, дий цу мехь яц из Ӏамал, Ӏа царна хетий мехь йоацилга сенах ховргда хьона. Кхоана доагӀача къематдийнахьа лакха волча Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола хӀама, вай яхаргдолаш дола хӀама, хӀара вар вий, вайх дий хьона, хӀаранега кхаччалца йолаш дола хӀама да из. Дала фу йоах Къуръан чу: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين», йоах Дала. Цу дийнахьа, кхоана доагӀача къематдийнахьа дий, хьавӀа дунен чу доттагӀий бий, уже кхоана къематдийнахьа доттагӀий хургма бац хьона, йоах Дала. Укх дунен чу мел чӀоагӀа шоайла тӀера бале, мел чӀоагӀа шоайла вӀашагӀбетталуш, шоайла дийна цхьа барт яь бакъ, цхьа определённый дунен хӀаман тӀагӀолла да барт бараш, бувза бувцараш. Ше вар шоайла моастагӀий хинна дӀагӀоргба уж, йоах, шоайла духьал тешалаш деш. Из вар со цига вугар, из вар со Ӏаьсий наькъа тӀа ваьккхар, из вар сога хьа ца аьннар, из вар, из вар яхаш, шоайла дӀа-хьа дийна бехкаш дӀатӀадехкаш, АллахӀа хьалхашка дийна бехкаш дӀатӀадехкаргда цар, моастагӀий хинна дӀагӀоргба уж, йоах лакха волча Дала, إلا المتقين, Даьлах кхераш бараш мел боацараш. Даьла дина тӀа хиннараш мел боацараш, йоах Дала. Цудухьа цу мехь яц из Ӏамал, Ӏа дунен чу цу наха хьалхашка гучаяьккха, хоза я аз хьай ва аьлийта царга, кхоана къематдийнахьа юха хьона уж нах, дунен чу хьо раьза бийрийта волаш бар уж нах, кхоана кхы а хьона духьал баьнна моастагӀий болаш, АллахӀа гарга хьона цхьаккха дий хьона бекхам боацаш. Пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم: «Вале ахарга хьаеха, Ӏайха яьча Ӏамала ялсмале хьаеха ахаргара. Вале ахар лургья хьона ялсмале, вале ахар лургба хьона бекхам. Ахар духьа яьяр, яьяр, дунен чу яьяр. Вале ахар хьалургья хьона ахаргара, хьаяккха хьайна яле, ялсмале яккха, хьайна бале маьл баккха», аьнна, аргда йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала цу къонахчунга. Цу тӀа дий хьона из да. النصيحة لكتاب الله, тӀаккха Даьла динца хьо, Даьла китабаца хьо дог цӀена хилар а, из Къуръан хьо Ӏомаде гӀертар, хьайна зимо долаш дола аяташ, хьайна накъадаргдолаш дола аяташ, хьо уйла е велча, Ӏодийшача хьайна маӀан хетаргдолаш беса аяташ хьо Ӏомаде гӀертар, Къуръан тафсир Ӏа Ӏомадар. Из да из. Букъ тӀехьа тассар дац из Къуръан, букъ тӀехьа тесса духьал мархий бетта мара хьаделаш воацаш из Къуръан. Е вӀалла бала боацаш цу Къуръанца. Е Ӏодеша ца ховш из ларт, е дий хьона цун маӀанаш ца ховш. ВӀалла цунца пайда эцаш воацаш хьо хилар дац. Из дог цӀена хилар дац. Даьла китабаца, АллахӀаца дог цӀена хилар дац. Иштта дий хьона Даьла Элчанца дог цӀена хила везий из бусалба саг. Из Даьла Элчанца дог цӀена волаш вола саг вий, АллахӀаца дог цӀена ва из. ХӀана аьлча АллахӀаца нигат чӀоагӀа да цун. ХӀана аьлча из Даьла Элча кхыметтел дукха везар, из дукха везар кхыметтел АллахӀ дукха везара да бусалба сага. ХӀана аьлча АллахӀа аьннад хьога из дукха веза. Из Элча хьона дукха мел веза, АллахӀа дукха, цу Элчал дукха везаш ва-кх. Нагахьа санна из Элча хьона дукха везе. ХӀана? Из Элча дукха веза вайна лакха волча Дала вайга дукха веза аьннадаь. ТӀаккха АллахӀ вайна дукха везандаь дукха везаш ва хьона из Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу Элчанца хьо дог цӀена хилар мишта да хьона аьлча, цо хьадена долаш дола дин бакъде дезаш ва хьо. Хьайна тоам беш дар, е хьай вахача мехка мегаш дар, е Ӏаьдала мегаш дар, е хьакимашта мегаш дар, паччахьашта мегаш дар. Из хьаэцаш, укх заман иштта цхьа модно дацар. Е, масала, укх заман цхьа иштта нах дий хьона, цхьа иштта хьатӀаэцаргдоацар. Е укх заман цхьа товргдоацаш дола хӀама дӀа а къесташ, хьайна хеташ дола хӀама. Тахан иштта дац из, хьалха хиннад из иштта. Хьалха заман хиннад из иштта. Царна мо вайна дин леладергдац тахан яхаш. Хье Ӏехавеш, нах Ӏехабеш. Иштта эцаш дац Элчан дин, صلى الله عليه وسلم. Цхьадар хьаэцаш, цхьадар дуташ, масала. Цхьайола метте Элчан тӀехьа варжа ва хьо, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано ма аьннадий яхаш, муӀ бетташ. Укх метте хӀана вац хьо Даьла Элчано яхар деш, صلى الله عليه وسلم. Хьона из фильтр бе ялар малув? Из къестаде, е суннат дий хьона леладе тоам болаш долаш, е суннат леладе тоам боацаш, хьо малув из къестаде, سبحان الله. Элчано хьадена долаш дола дин къематдийнахьа даллалца пайдана долаш деций из? Е 21 век кхаччалца мегаш да шоана из суннат? 21 век хьатӀаэцаш, тӀаккха дий хьона къестаргда оаш ер, шоай заманга хьежжа дӀакъоастаргда оаш ер дин аьннадий цо Элчано? Аьннадац. Къематдийнахьа даллалца мегаш да цун дин. ТӀаккха бакъде деза аз, деррига бакъде, кхоачашде, хьатӀаэца деза аз. Мел хьайна из гоама дале а, гоама яхар фу яхар да хой хьона, хьа дегӀа ца дезаш из дале а, ца дезаш яхар фу яхар да хой хьона, масала, цхьадола хӀама хул сага дегӀа дий, цу дегӀа тоам ца беш хул, цу дегӀо хьатӀа ца эцаш. Ну, пайхамаро алара хьатӀаэц цо из, пайхамаро алара дукха деза цунна из. Иштта хила веза бусалба саг. ТӀаккха иштта дий хьона цун мутӀахьа хила веза хьо. Цо хьа мел даь долаш дола амар йина, цо ма де аьнна долаш дола хӀама юхакхеташ. Иштта дий хьона, ونصرة دينه حيا وميتا. Из пайхамар дийна волча хана а, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа цу пайхамара дина гӀо деш хила веза хьо. Дийна волча хана, из Элча, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана-м цунна гӀо ца деш далацар тхо яхаш. Из дӀакхалхачул тӀехьагӀа Элчан дина гӀо деш боацаш пайхамара асхьабаш багӀа баларе, вайга хьакхоачаргдарий дин? Кхоачаргдацар. Цу пайхамара асхьабаш мел къахьийгад цар Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, цун дин доаржадеш, е деррига дуне мел дийна цун дин доаржадеш, укх дунен йиъ меге дин дӀакхоачашдаьраш пайхамара асхьабаш беций? Къахьегаш Даьла наькъа тӀа ба. ТӀаккха из дийна волча хана Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхачул тӀехьагӀа цунна гӀо де дезаш да. Тахан вайна юкъе Пайхамар вац, صلى الله عليه وسلم. Бакъда Пайхамар вайна юкъе вацар аьнна, цу Пайхамара дин долаш да. Цу Пайхамара дина моастагӀал долаш да тахан. Цу Пайхамара дина нах юхабетташ нах а болаш ба тахан. Из Пайхамара дин гӀелде гӀерташ, наха юкъе из дӀадаккха гӀерташ нах а болаш ба. ТӀаккха хӀара бусалба саг тахан доакъашхо хила йиш йолаш ва из, обязательно укх минбара тӀа ваьнна деш дац из бусалба дина гӀо. Е обязательно герз бе делла деш дац из, дуккха наькъаш да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дина гӀо де дуккха наькъаш да хӀара бусалба сага тахан. Ший аьттув болчо, ший болаш бола аьттонца деш да из Элчан дина деш долаш дола гӀо. Дийна волча хана дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун дина гӀо дер да хьона хьо Элчанца дог цӀена хилар яхар, из яхар да из. ТӀаккха: «ومعاداة من عاداه وموالاة من والاه». Хьо цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цунца моастагӀал деш бола нах бий, цун суннатаца моастагӀал деш болаш болча нахаца моастагӀал лаца везаш ва хьо. Из да хьона хьо Элчанца дог цӀена хилар. Нагахьа санна цу Элчан динца, цу Элчан суннатаца моастагӀал деш болаш бола нах бий, хьо царца моастагӀал долаш веце, валлахӀи, искренне вац хьо цу Элчанца, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, хьа даьца моастагӀал болаш болча нахаца хилац хьа моастагӀал. Царца хул хьа моастагӀал. Хьал хьа даьца моастагӀал долаш болаш бола нах бий, хьа даьца е хьа тайпанца моастагӀал долаш вола саг вий, мел из бусалба воша вале, моастагӀа ва-кх хьона из тахан. Иштта да-кх тахан наьха хьал. Но Элчан суннатаца моастагӀал деш бола нах, цу Элчан динца моастагӀал деш бола нах, уж мегаш ба хьона. Царца дийна хьерчаш ва хьо, доттагӀал тувсаш ва хьо, царна хьалхашка ӀотаӀаш ва хьо, из Элчанца дог цӀена хилар дац. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун суннат тӀа латташ болаш бола нах, мел уж хьоца хийра бале а, мел чӀоагӀа хьоца из цхьа гаргало йолаш беце а, е хьоца гӀулакх долаш уж беце а, Элчан дина гӀо деш болаш бола нах, из дукха беза беза хьона. ХӀана? Бахьан малагӀа хул хьона уж дукха безар? Бахьан да Элчан дина цар гӀо дар бахьанца дукха беза хьона уж. Элчан суннат тӀа уж латтар бахьанца дукха беза. Иштта хила веза бусалба саг. Нагахьа санна цу шин хӀамагахьа из тоам беш вале, тӀаккха действительно Элчанца дог цӀена ва из, Даьлаца дог цӀена ва из, искренне ва из тӀаккха. Из цунга деце, тӀаккха дийна из искренне вац. «وإعظام حقه وتوقيره وإحياء سنته بنشرها وتصحيحها». Иштта дийна из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун хьакъ дийна доккхадеш, из Элча вазвеш, цунца лерхӀам гучабоахаш, даиман из Элча, صلى الله عليه وسلم, хеставеш, цун дош оттаде гӀерташ наха юкъе. Даиман цу Элчан цӀи наха юкъе оттаде гӀерташ, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано йоах, Даьла Элчано йоах яхаш. Цунна салот деккхаш, из Элча, صلى الله عليه وسلم, ший дагавехача метте. Даиман цу Элчанцара дийна ший дог, Элча везар дийна де гӀерташ, иштта хила веза из. Иштта дийна цун суннат дийна дийна де гӀерта веза из, наха юкъе доаржаде гӀерта веза из. Тахан хьо дийша Ӏалам саг веце дийна, дийшача Ӏаламнаха гӀо де, дин доаржача метте, царна карт йотта, коа йоалла яхар дац вай дувцар, дийшача Ӏаламнаха гӀо де яхар дий, из дац вай дувцар. Ну, дин накъавала, хотя бы дин накъавала. Бусалба дин гӀо еш метте дийна кӀезига хьаве, хьаотта, хьо хьавена хьаэттача, хьо видимость мара хьо еце дийна, валлахӀи, хьо дош ца доаккхе, е маьже Ӏа чу хьо, просто хьавена хьа видимость, просто хьо латтар. Из тӀа накъадоалаш хул хьона наха. Бусалба дин накъадоалаш хул хьона цхьадолаш дола хӀама. Е хьай нагахьа санна Дала хьайна авторитет денна яле, бусалба наха юкъе цхьа дош хьайна денна дале, дош отташ саг хьай вале, хьай дош хотя бы дийна дӀадахийта Даьла наькъа тӀа. Багах дош хотя бы, баге хьайоттае хотя бы дин гӀо де, Элчан сунната гӀо де, صلى الله عليه وسلم. А ер сона хьалхара дӀадувцаш латтар, вала гӀерташ лелаш, валаро хьарваьккха латташ бар укхаза. Сона хьалхара дӀа а даржаш, дӀа ца дехкаш наха. Ер ахар дӀахьоргда, ер ахар дӀа мел хьоча хана чӀоагӀа хургда ер ца яхаш, хье даькъала хила хьажа цу дозалца, цу дозал кхача гӀерта. Из яхар да из. Цудухьа дийна, иштта дийна да Даьла Элчанца дог цӀена хилар бусалба саг. Боккхий Ӏалимнах, хьалха. Уж Ӏаламнах мишта хиннаб уж дог цӀена? Хьал дийша Ӏаламнах ба дог цӀена хила безаш, бусалба нахаца дог цӀена хила безаш. Шоаш ладувгӀаш болча нахаца дог цӀена хила безаш. Уж мишта хила беза хьона аьнна аьлча, Пайхамаро бийца Ӏаламнах хила беза, тахан кӀезига ба уж Ӏаламнах, укх умматага ба уж кӀезига. Укх умматага хьалаьрхӀаш ба уж, уж мо болаш ба Ӏаламнах. Хьал Пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم: «يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ер Ӏилма да, йоах да Элчано, صلى الله عليه وسلم, ер дин. Тешаме болаш болча къонахаша дӀахьоргдолаш дин да хьона ер, йоах. ХӀара заман шоай хьалха йолча замангара хьаэца ецаш, цхьаннера вокхар дӀакховдадеш, царах шоаш тӀехьатӀабоагӀачар дӀакховдадеш, царах тӀехьатӀабоагӀачар дӀакховдадеш, къематди хьадаллалца дӀахьоргдолаш да хьона ер дин, йоах цо. Цхьанне сага тийша дац ер дин. Цхьанне сага тийша дита дац ер Дала. Тахан Ӏа цунна гӀо ца дой, хьо веце дий, хьо когаметта хавар хургва хьона. А ер вецаре йиш яцар аьнна хьона хете, е ше вецаре, Даьллахь, со вецаре фу дергдар укх наха, мича йиш еха болх бар укх наьха бар, яхаш хетта мегаргдац бусалба сага. Мел доккха мара ший дина гӀо ца дича, Абу Бакр Сиддикъа хийттадац из, رضي الله عنه. Халид ибн Валида хийттадац из. Со фу деш вар, масала, дунен чухь? Дин доаккхаш ма варий со. Со вецаре фу дергдар оаха нах? Аьнна хийттадий царна, цхьан секунда хийттадац царна из. Из царна хийттача Дала из дарж лургдар царна, из дозал лургдар царна. Цудухьа хьал пайхамара йоах, Дала хьаоттабергба хьона, йоах, ер дин лораде бола нах. Нагахьа санна хьо царех хила гӀерте, хьайна дозал даьккхад Ӏа яхар да из. Нагахьа санна хьо царех тӀехьа виса, уж бита-бита хьо царех вада гӀерташ, царех хийра вала гӀерташ, дина гӀо деш болча наха проблеман нах ба ераш яхаш, хьо нагахьа санна царех ада гӀерташ вале, кӀалдиса хӀама дац хьона, хьо вагӀавар аьнна, е уж багӀабар аьнна, ер Ӏокхесса пайда бар аьнна, лакхаволча Дала когаметта хьаоттабергба яхар да из. Цар фу дергда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу наха, цу Ӏалимнаха фу дергда? تحريف الغالين яхар фу яхар да? Ер дин леладергахьа боарама тӀехьа болаш бола нах бий, дина кхетамгахьа чрезмерствовать деш болаш бола нах бий, иштта тахан дукха ба вай наькъа чрезмерствовать деш болаш бола нах. Дала хьакъала ховш хӀама доацаш. Ӏохайна дийна, ах сахьата дийна хьехамга, дарсага, урокага ладувгӀа вӀаштӀехьа ца доалаш волаш вола саг, эггара йоккха йолаш йола глобальни темаш хьалъеш, боарама тӀехьа болаш бола нах вай наькъа тахан болаш ба. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏалимнаха фу ду хой хьона, йоах. Из боарама тӀехьа болаш бола, чрезмерствовать деш болаш бола нах бий, цар хувцаш долаш дола дин хьаметтадоаладу цо, йоах, наха, хьа, ер боарама тӀехьа валар да, ер динга дац, ер шогар да яхаш, из меттадоаладу цар, йоах. وانتحال المبطلين, ер дин дохаде гӀерташ болаш бола нах бий, цар еш йола попыткаш, цар леладеш дола гӀулакхаш, уж дийна юхадетт цу наха, йоах, цу Ӏалимнаха, хьа, ер харц хӀама да, е юкъе даьккха хӀама да яхаш. وتأويل الجاهلين, Ӏилма доацаш, дин ца довзаш болаш болча наха харца кӀалтӀадоахаш дола дина кхетамаш, из а дийна хьаметтадоаладеш ба уж Ӏалимнах, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа уж Ӏалимнах мел чӀоагӀа хиннаб уж, имам Ахьмад ибн Хьанбал, масал да-кх из вайна тахан, боккхийча Ӏалимнаха масал долаш, укх умматагахьа къематди хьадаллалца хургдолаш дола масал да из. Цо дийна мел чӀоагӀа дог цӀена хиннав из бусалба нахаца, мел чӀоагӀа дог цӀена хиннав из АллахӀаца ха йиш я, цо лайна йолаш йола хало хьона хьахезача хьа шин лергахьа. Имам Ахьмад ибн Хьанбал сел чӀоагӀа Ӏазап даь цу набахте чу воаллаш, цун учениках хиннав ИбрахӀим аль-Хьарби яхаш. Из набахтера араваьнна, из ший фусаме вижа уллача хана из волча вар со, йоах, иштта тӀатесса дийна кисе дий, хьатӀатесса уллаш уллар из, йоах. Цун букъ дийна, букъ, иштта букъ кӀалбовлаш дийна, аркъал Ӏовижа дийна, вӀаштӀехьадоалаш хиннавац имам Ахьмад. Сел чӀоагӀа цун букъ хӀалакбаь. Кисе хьалайдаь со цунна ӀотӀахьежача дийна, дийна долаш цӀоках хӀама дар, йоах, имам Ахьмада букъа тӀа. Сел чӀоагӀа цар дийна Ӏазап даь цу набахте чу. Дийна дола, докъадаь, деррига докъадаь цӀока дар цун, йоах, букъа тӀа мел дар. Шераш ма даьхадий цо дийна, могаш воацаш. Е хир цо дехка кӀалдиса дийна, цу лазарах ма веннавий из, яхар имам Ахьмад. Цунга оалаш хиннад дийшача Ӏалимнаха хьалха, цу заманга болаш болча: «Ай, фу де воалл хьо, сел чӀоагӀа хьай дегӀа низ беш, фу де воалл хьо? Ай, хӀана ду тӀа хьай дегӀ, хӀана кӀалду тӀа? Тхо мо ваха хьайна, кӀезига де, тоъаргда хьона, лайнай Ӏа хало», аьнна аьлча, цо фу аьннад хой хьона? Ай, аьннад дийна, уж-м са цӀи использовать яь, бусалба наха юкъе са долаш дола дарж, бусалба наха юкъе са йолаш йола авторитет использовать яь, сога гӀолла да уж адамаш тувладе ма боаккхий уж, сона ха ма хой ахар леладар, аьннад имам Ахьмада. Дика да, дӀаараваьнна сайна паргӀато хьаэцар духьа, сайна тӀера Ӏазап дӀадаккхар духьа, дӀаараваьнна аз уж паччахье раьза болаш дола дош аз дӀааьннад хьона, хорошо. А дӀа аралелаш бола мискаш дий, цу са деша тӀагӀолла тувлалуш бола мискаш, царна фу де деза аз, аьннад имам Ахьмада. Со-м дӀакӀалхарваьнна дӀагӀоргва, со-м со мара вац. Но цу мискаша фу де деза, аьннад имам Ахьмада. Мишта? Са деша Ӏехабенна тувлалуш ма бий уж, уж тувлабе ма боаккхий уж сона тӀагӀолла. Царна фу ду аз, аьнна аьлча, цига баге дӀакъовлар, йоах, цу наха. ХӀана аьлча кхы ала хӀама мичад цу тӀехьа. Из да, из бусалба нахаца дог цӀена хилар, АллахӀаца дог цӀена хилар, из да, иштта гуш доаккхаш да из. ИбрахӀим аль-Хьарбис йоах, цу имам Ахьмадаца аз мел яьккха йола ха, аз хьалаьрхӀаца 20 шу ха яьккхар аз цунца, йоах, цунна уллув волаш, цун юхе кхесташ а. ВаллахӀи, йоах цо, аз цунца доаккхаш долаш дола ди дий, хӀара ди ма хетар сона, йоах, цунгара аз пайда эцаш, динга сайна, сай имана, сай динга, Ӏилманга аз пайда эцаш, хьалха хинна долаш дола денал дикагӀа да-кх таханара ди аз укхунца доаккхар. Селхан хинначул дикагӀа да-кх таханар яхаш, кхоаненга ваьлча дийна таханара дар дикагӀа да-кх яхаш, иштта дийна 40 шу ха яьккхай аз цунца, цунгара пайда хьабоалаш, йоах. Из да из, иштта пайда дӀабоалаш хила беза уж Ӏалимнах. Цу тӀехьа дийна Суфьян ас-Саври, رحمه الله, ший заманга волаш вола цу Абу ДжаӀфар яхаш волаш вола, цу ДжаӀфар яхаш волаш волча цу паччахьо дийна, къади хилла хьал, къади хилла, сона юхе Ӏоха, шариатски судья хургва хьо, сона юхе вагӀаргва хьо, сона юхе хьукам дергда аьлча, воагӀаргвац цо, цо алара, воагӀаргвеце, сона хьавоалавелаш, аьнна, амар даьд цу паччахьо, Суфьян ас-Саври. Дика да дийна, аьнна, шийга хоам беча хьалаш, хьо хьавоалаве аьннад хьона, аьннад цунга чувена фусаме цхьан саго, цу паччахьа юхе лелаш волаш вола саго. Хьал хьо низа хьавоалаве аьннад, низа Ӏохоавеш ва хьо цу дарже, аьнна аьлча. Цу заман дукха Ӏаламнах дийна, тӀехьакхувсабенна дарж да хьона цу паччахьа юхера моттиг яккха гӀерташ, тахан бараш санна, хӀаравар ший-ший хьалхавала гӀерташ, хӀаравар дийна чу а ваьржа, хьакимашта, паччахьашта таро йолаш болча наха юкъе Кхы гӀулакх доацаш бусалба нахаца тамашийна хӀама да хьона. Дийша Ӏалим саг, дийша Ӏалим саг мишта хул, таро йолча нахаца мара гӀулакх доацаш мишта хул из ва. Из вӀаштӀехьадалар, из тардалар сага доккха хӀама да-кх. Хьо дӀахьежача, Ӏоховла моттиг, хьалгӀотта моттиг, кхыча, любой метте хьо дӀахьежача, таро йола нах е, доал дола нах е, хьакимашца мара кхы гӀулакх доацаш мишта хул. Суннат тӀа ва со яхаш вола дийша саг, субхьаналлахӀ. Иштта хиннаб цу заманга дукха Ӏалим нах. А Суфьян Саври имаму ахӀли сунна ва цу заманга. Имам Ахьмада фу оалаш хиннад хой хьона? Хьалха хинна болча Ӏалим нахах, хьала, тахан болаш бола Ӏалим нахах Суфьян Саврил воккхагӀа волча Ӏалим саг вовзац сона оалаш хиннад цо, цул чӀоагӀа имам Ахьмада вазвеш Ӏалим саг вацар йоах. Иштта къонах хиннав Суфьян Саври. Цу Суфьян Саврига аьннад цу паччахьо: «Хьавола, аьннад, хьо сона юхе Ӏоховргва», аьнна. Мел доккха дарж да хой хьона цу заманга. Паччахь хийла цхьадола хаттарашка паччахьал лакха доал да хьона из. Къади доал дий, шариатски судья доал, бусалба наьха паччахьалкхе. Вот цох бийсан юкъе ший гулъе йиш йолаш йола цхьа бахьан хӀама хьагулъяь, ший фусам йита, ший мел дола хӀама дита, ший цӀа дита, шийна дийна мухь хьатӀабилла, шийна дӀахьулбеш бола мухь хьатӀабилла, даа мала кӀезига хӀама дита, тӀадилла, Яман мехка вад дӀавахав Суфьян Саври. Ай, фу леладу Ӏа, мича ва хьо, аьннад цун ученикаша дийна. Деррига Ӏадала. Со цу паччахьа юхе дӀаваха гарга воацаш, цу власта юхе со гарга воацаш, цу дунен хӀамах со гарга воацаш, сай талхар кхер со. Сона хац дийна сайх фу хургда. Из бахьанца вад вода со, фитната вад вода со, вахийта со аьнна, дӀа араваьнна, ший цхьаь араваьнна, вӀалла шийна ца бовлача мехка дӀа а ваха Ӏохайнав хьона из. Лачкъа ваха хьона из цигача. Е хир дийна шераш доагӀа хьона цо вад лелаш, цу паччахьа вад лелаш. Цигача из вадарг дӀахайча, цу паччахьо оал хьал: е дийна волаш, е венна, из ве вийна цун корта цунна хьабена вола сага, цу Суфьян Саври корта цунна хьабена сага, ерал мах лургба аз, аьнна, доккха рузкъа кхайкаду цо, цу паччахьа. Дукха нах хул цунна из Суфьян Саври лохаш. Из дийна волаш хьавоалаве, е ве вийна хьавоалаве. Цун корта хьаба. Лачкъа лел-кх из, къайла лелаш ва-кх из. Яман мехка вад лелаш ва хьона Суфьян Саври. Цу хана аьлар йоах Суфьян Саврис, сога хиннаб цун дукха мутаӀалим, дукха дийна Ӏилма Ӏомадеш нах хиннаб цун. Цигача аьлар йоах Суфьян Саврис цу нахага, бусалба нахага аьлар цо йоах, шийна тӀехьа болаш бола, шийгара Ӏилма эцаш болаш бола, ший хьехаш болча нахага. «نحن اليوم على الطريق», аьлар цо йоах. Хьал таханарча дийнахьа дий, тхо, тхо яхар ший ва цо вувцар, хӀана аьлча со яхаш дола дош ца ала, тхо йоах цо. Таханарча дийнахьа тхо бакъболаш бола нийсача наькъа тӀа да шоана тхо, аьлар йоах. ХӀанз таханара хьал дий, из нийса хьал да шоана, аьлар йоах. «فإذا رأيتمونا قد أخذنا يمينا أو شمالا فلا تقتدوا بنا», аьлар йоах. Укх новкъара ваьнна со, аьттехьа, аьрда, дехьа-сехьа со тувжа волалой, сона тӀехьа ма дарзалаш, аьлар йоах. Тахан ва шоана со бакъонна тӀа, аьнна, аьлар цо йоах. Бакъдолаш дола Ӏакъида тӀа, бакъдолаш болча наькъа тӀа, нийса долаш дола хьал тӀа ва со тахан, аьлар цо йоах. Со укх тӀера дӀавоале, хьал ший дегӀа тийша хинна вац из, хила мег сона фитнат. Хила мег сона, тӀакхача мег сона, дунено Ӏехаве мег со, хӀанзчул тӀехьа талха мег со. Ну, тахан са долаш дола хьал аз дутий, укх новкъара со воале, со укх новкъара ваьннача минуте сона тӀехьа ма дарзалаш кхы. Тувларгда шо, хӀалакхургда шо, аьлар йоах имам Суфьян Саврис. Е хир цун валар мишта хиннад хой хьона? Венна, венна ва хьона из хьала цо. Вад лелаш цу паччахьа. ДӀа а велла, из дӀаволлача хана кӀеззига нах вӀашагӀкхийтта, из гучавалар кхераш, цун дакъа хьаарадаьккха цар кашара. Цу дина моастагӀаша дӀадахьар кхераш, цу паччахьа дӀадахьар кхераш, бийсан юкъе дӀавелла, дийнахьа венна волаш ва Суфьян Саври, رحمه الله. КӀеззига дийна, пӀелгаш дагарбелла нах хьавӀашагӀкхийтта, бийсан юкъе дӀавеллар из, йоах, цхьанне сага из мича дӀавелла вола дӀа а ца хеташ. Иштта валар хиннад хьона цун хьал. Дунен вада, дунен вада, дунен пайдах вада. АллахӀа тӀавийрза, АллахӀа ший дог цӀендаь, бусалба наха ший дог цӀендаь, хӀана аьлча шийгара зе далар кхераш бусалба наха. Ший цӀи, ший хьал, цун тӀагӀолла да дийна, зуламан котале оттаве воаллга ховш из паччахь. Иштта хиннаб уж имамаш, цу тӀа царга хила деза вайна масал. Царга хила деза царна тӀехьаварзар, цар дина кхетама тӀехьаварзар, цар леладаьр хьалхадоаккхаш, иштта хила беза бусалба наьха болх. Лакха волча АллахӀа, цу АллахӀаца долаш дола дог цӀена хилар а, бусалба нахаца долаш дола дог цӀена хилар а, бусалба наьха имамашца, бусалба наха хьалхабаьннача нахаца долаш дола дог цӀена хилар, Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала из кхетаде, из леладе иман, товфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.